anything from Fab. I'll give you 500 pesos. The twist, you only have 5 minutes to buy. Aton nga challenger, ara na, ready ka na? Yes, okay, timer starts now. Yun na yan, makadto ang aton nga natin. Oh, mo ginaya, para supportive nga mother. Ang pinakauna natin yung back doon, isang aton nga kape. Our one of its kind. Ayun, one of its kind. This is our ultra green coffee, now available in cups only here at Fab Boutique, and it's only for 85 pesos. And there you go, we have here honesty spot. Yes, so what you have to do is take your coffee sticks there, then you also have cups over here. Mr. Pato is gonna be the one who will prepare your coffee. This is a not easy spot, so you do your own coffee here. Yes, we have 3 variants here. We have Jamocha, yes, tatlo lang, daily veggies, and our classic blend. Then we also have here in Fab Boutique our roasted coffee. So usually ultra green coffee is unroasted beans. That's why it aids for weight loss. Kaya ang iya na chlorogenic acid, wala siya na-destroy during the roasting process. But of course, if you want your coffee to be something that is strong, we have here M's coffee available. And we also have here tea on this side malapit sa ating UGC. There you go. We also have here mga artworks no nga pwede pintahan sa aton nga mga kids. If you want your kids to learn art at your home, you could buy here mga pots kag sila mismo ang ma-paint, di ba? Kanami siya nga bonding moments sa inyo nga parents. And there you go, nga aton nga nanay nagapamili na sa niya nga mga bayo. I don't know kung kaigo nga aton nga 500 pesos, but I think she likes those ano na tawag mo na. Kaya ako ang ginakapoy. Isa gapili pero ako ang ginakapoy. Ang ginakulbaan kung kaya natin sa aton nga challenge sa iya sa 500 pesos times. Kanami siya po sa that swerte. It's now February and lang taon pa kung ang ibaklo niya ihatag niya sa aton para maging swerte tayo ngayong Valentine's Day. Wow! Pabati-bati. Of course, there is a back portion since we are selling here mga clothes. There you go. We have Nang Vicky and Manang. Hi! Nag-prepare sila for tonight's inventory. We have here a dressing room sa back portion sang aton nga hall. So that's me. Yeah. You see me? There you go. Yan. Product of UGC. Gandang. Di mo inakala. Meron naman kita ng mga jumpsuit ng mga ay kanami. It's a pair. Pair siya. Nga. Ano yung tawag mo siya? Man sila. How much is this? It's 350 pesos. Ang pair na siya, diba? Kanami, pwede ka mugid may regalo and at the same time, pwede man ikaw mismo ang masuksok sina. So, samtang nagapili pa si nanay, she has 3 minutes. So, 2 minutes left. I'll go around here. Bayan, tanay sinanay balag na siya. Ito ka namin, di maglibot. Mayari kita nga puyo. Puyo is a selling bags. Ay, sobra ng iya nga. Ginpili, yung balik yung iya nga. Terlo. Then, we also have here accessories from Gansilio. There you go. We have here ang isang bata pa kong akong gid nga hobby is mang Gansilio. Yes, bata pa lang ko. Asa lola na ako talaga. Tumilig ako sa mga arts and crafts. Hindi naman siguro obvious, no? That we really are into arts. And we also have here beauty kits
beauty essentials natin and even accessories at the back portion of the Fab Boutique. Then on the left side corner of our store, may ara pa kita nga different collections of shirts and of course blouses there as you could see, and mga jeans on this side. So may ara man kita mga imported nga bags, and of course at this last portion na ang mga crop top, ang mga usong-uso ginisubong na mga bayo sa ating mga millennials and generation Z. There you go. So this is the portion nga maka-exit kita sa Fab, and kung wala din ka mo pilian, don't you worry guys, kung ini sigurado kinanglan nyo gini sa mga may jowa, walang jowa, or gusto gid nga magka jowa man, no? Mabakala kita diri sa mga roses diri lang gid sa Fab Boutique. See, look at that, look how beautiful our bouquet of roses is, and the only here at Fab Boutique, second floor sa Cyber Zone, malapit sa my LBC sa Oppo. So this is the whole Cyber Zone, and there you go. 5 minutes is up, nanay. How is that? Let's go to the cashier. Let's see kung kasulod ka sa imo nga budget. Alright, let's go na. We are now paying. Pasok na pasok sa budget ang pinamili ni Mother Dear. We have the blouse that cost 199 pesos. Just 454. Ayan, 454. Congratulations! Coffee cheers mga kabangbang! Hindi lang gid malayo no arada ang ating nga Fab Boutique. So sa tubang lang gid sa Boutique ni ara manada nga mga kulungkuan diri sa medyo nga layo-layo, ni ara man kita diri mga kulungkuan man nga pwede kita pa pangapi-ngapi nga malayo sa civilization sa mga katawhan, no. So at least we could have here social distancing, kaya nga doon nga mga chairs diri as you could see, no, naka distance gid there ang aton nga bag. And in front of me also muna ding aton nga table, long table, good only for 4 biskay mo siya kalong. Then we have chairs nga naka distance gid, no. So samtang nagapangapi-kapi kita di, at least diba somehow confident kita nga safe na safe man kita gihapon. So there you go. Madamog na salamat for joining us in our challenge ni Nanay, and she's actually looking for a home decor, home something there is. So while waiting sa iya, I'll be taking my healthy coffee, and don't forget to please do subscribe to my YouTube channel. Kadto kamo di sa Fab Boutique, like our Fab Boutique nga Facebook page, also a UGC by Coach Ruby nga Facebook page, and makita nyo man ang akong nga page if you scan this barcode sa aton nga cup. So there you go. Diba? Be healthy, drink healthy, and also don't forget to drink your water. Our water is also available. Hot water is also available sa Fab Boutique. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!